Australia, balikbayan. Okay? Otro ko, hi Honorable Glenn Christopher Go from Giporlos, Vice Mayor nga papalisan ni Miss Annalyn Mendoza from Australia. Kuratsa, maestro. Christian. Christian. Mendova, Mendova. Okay. Miss Annalyn Mendova. Thank you so much, Mayor. From Australia. An Giporlosano, makiangayon, kamaapi-apihon, ngan mabinuligon, waray kainiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay an abayhon, kamahiyon-hiyon. An Giporlosano, makisasangkayon, diri kaarawran, kay makisasayawon. Liyab an karisyuhan, waray ka nabibingon, kay an Giporlosano, kalipay an ayon. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an Impanis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga-Giporlos kadara na, paniguro ayaw pag-ala, kay diri ta gud aatrasan, basta sayaw diri ta undang, bisan bagaan. Didto Giporlos, waray kabarak-an, ngan diri aralkan, kay bugto nga mahimyang. Damo an mahusay nga kababayin-an, ha bungto han Giporlos, imo hikikit-an. An Giporlosano, pirmi magtawa-tawa, kon imo kikitaon, bagan waray problema. Pirmi malipayon an pamahok-pahok, an mga pambayhon, kamahiyon-hiyon. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an Impanis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga-Giporlos nga daraga, paniguro ayaw pag-ala, kay diri ta gud aatrasan, basta sayaw diri ta undang, bisan bagaan. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an Impanis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga-Giporlos nga daraga, paniguro ayaw pag-ala, kay diri ta gud aatrasan, basta sayaw diri ta undang, bisan bagaan. Damo nga salamat, Vice Mayor Christopher Go, ngan hi Miss Annalyn Mendoza, han iyo pagsayaw in Kratsa. Yana naman.